Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika waonjezera maboma ndi matauni ena 22 pa maboma 11 omwe anakhudzidwa ndi njala yomwe yadza chifukwa cha ng'amba. Mabomawa ndi Salima, Zomba, Machinga, Zomba City, Balaka, Chiladzulu, Mangochi, Ncheu, Dedza, Lilongwe City, Mchinji, Dowa, Kasungu, Mzimba, Mzuzu City, Rumpi, Karonga, Chitipa, Likoma ndi Branta City. Chikata chomwe office ya mlembi wamkulu wa boma atulutsa boma lili pakalikiliki kuti lipereke thandizo loyenera ku maboma okhudzidwawa komanso lilimbikitsa ulimi wa mthirira maderawa. Chikatachi chapemphanso anthu akufuna kwabwino kuti athandize boma pomwe likuyesetsa kuchepetsa vuto la njalayi. Patakali pano maboma ndi mizinda yomwe yakhudzidwa ndi vuto la njala akwana 33 malinga ndi kafukufuku yemwe anachita. Anthu okwana 4 miliyoni mdziko muno ndiwo akhudzidwa ndi njala miyezi ya Oktoba chaka chino mpaka mwezi wa Marichi chaka chamawa. Wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Jane Ansah mawa akhazikitsa ntchito yopereka chimanga kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala mchigawo chakumpoto. Malinga ndi chikata chomwe chichokera ku office ya wachiwiri kwa President wa dziko lino, mwambo ukachitikira pa bwalo la sukulu ya primary ya Kavitowe ku dera la Paramount Chief Mbelwa mboma la Mzimba. Patakali pano zokonzekera za mwambo otsekulira ntchito yogawa chimanga ndi ndalama koma anja omwe alibe chakudya mchigawo chakumpoto akuti ili mchimake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo Dr. Jane Ansah ndiye mwe akatsekulire ntchitoyi boma la Mzimba. Feyo kuno ku Mzimba takonzeka kwambiri kuti alandire Vice President athu makamaka podzagwira ntchito yotamandika, ntchito imene ikukhudza Malawi aliyense. Monga tidziwa kuti kumalawi kunoko kuli njala, anthu ambiri adandaula kuti chakudya chikuwaperewera komanso ambiri chinatha, kotero kuti boma lakhazikitsa ndondomeko kunena kuti anthu athandize. The program imene ili komawayi ndionena kuti tikukhazikitsa program ija pa chizungu timati lean season, nthawi imene chakudya anthu ambiri chimakhala chitatha, pamene boma limayesetsa ndithu kuti anthu liyagwire padzanja liyagayire chakudya chimene chocho. Kotero kuti Vice President athu mawa akubwera kuzakhazikitsa ntchito imeneyi m'malo mwa maboma onse akumpoto. Ndiye ifeyo tikukonzeka kwambiri. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi wati madera ambiri mdziko muno mukufunika thandizo la chakudya kamba ka njala yomwe inabwera kamba ka ng'amba. Asaidi amayankhula izi pothirirapo ndimanga pa chikata chomwe ofisi yawo yatulutsa chonena kuti maboma onse a mdziko muno akhudzidwa ndi njala. Secret Segula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula ndi Malawi Broadcasting Corporation, Asaidi ati zaonetsa kuti maboma ambiri mdziko muno akhudzidwa ndi njala kamba ka ng'amba yomwe inachitika m'madera ochuluka, yomwe inachititsa kuti madera ochuluka asakhale ndi chakudya chokwanira chaka chatha. Poyambirira tinene kuti kunali declaration ya district 11 awawa anapezeka mu envati kamba kuti ya amene anaphunzidwa chiwerengero cha kuyambira 20% umapita pamwamba kuvutika, koma kuonesesa kuti kupatula kuti ena anafika pa 20%, over 20%, koma boma lililonse likufunika chithandizo. Chifukwa chake kunali kuyenera kuti boma lililonse lithandizidwe, ndipo kuti ena anthu akamapereka chithandizo aziwe kuti Malawi mauchena angapo ndovutika, maboma onse ndovutika, ayenereka kupasidwa chithandizocho. Komanso mutati mudziwe tisanachite declare madisiti onse, komanso madisiti ena amene sanali pa ndandanda anayambanso kupasidwa chimanga kuti zithandize Amalawi asavutike ndi njala, kamba kuti President wathu analamuliratu kuti aliyese amene wavutika athandizidwe. Tafuna kuona Malawi kuti
azimva kuti malawi mwalima chifukwa cha njala. Chimene tinganene nchoti tiwapemphe anthu akufuna kwabwino atithandize, amdziko muno komanso akunja atithandize kuti amalawi onse akhale ndi chakudya chokwanira ndipo asafe ndi njala. Asayidi apemphanso anthu ofuna kwabwino, mabungwe ndi mayiko akunja kuti agwirane manja ndi boma pochepetsa vuto la njala. Malinga ndi kafukufuku yomwe anachitika, anthu 4 miliyoni dziko muno ndiwo akhuzidwa ndi njala miyezi ya Oktoba chaka chino mpaka mwezi wa Machi chaka chammawa. Sigula MBC Blantyre. Nyumba ya Malamulo yavomereza a Richard Luhanga kukhala mkulu watsopano wa polisi mdziko muno. Tindi zambiri mu ripoti ili. Zokambirana za tsiku lachinayi zimatsogoleredwa ndi aphungu omwe sambali ya boma, ndipo mmawa wa tsikuli nyumbayi inagwirizana zoti ivomereze a Richard Luhanga kukhala mkulu wa polisi mdziko muno. Nduna ya zachitetezo cha mdziko apita mukhito anafotokozera nyumbayi za maphunziro a Luhanga komanso kufunikira kwa udindo wawo. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha maboma ang'ono a Ben Phiri nawonso anavomereza kuti a Richard Luhanga akhale mkulu wa polisi mdziko muno. Nawo a Joshua Malango ndi phungu wa dera la Dedza Kasina, ndipo iwo anavomerezanso kuti nkofunikira kuti a Richard Luhanga akhale mkulu wa polisi mdziko muno. Nduna yoona zachitetezo ya mdziko apita mukhito anafotokozera MBC kuti kuvomerezedwa kwa Luhanga pa udindowu ndikofunikira kwambiri pa ntchito za polisi mdziko muno. Kwa ife amene kwa ine mwino wake amene nabwesa bill mnyumba ino ya Malamulo ndi kuthokoza kwambiri mbali zonse ziwiri, mbali ya boma komanso mbali yosusa, komanso zikatere ndiye kuti a Richard Luhanga akhala omasuka, akhala kugwira ntchito mopanda kuopanso kuti kodi ndikatere mwina mnyumba ya Malamulo sikandichita confirm. Komanso zimene zachitika lero zapasa mphamvu kuti pamene akugwira ntchito adziwa kuti Malawi ndi chikhulupiriro mwa iwo ndipo akuyembekezera kuti achite bwino pa mpando umenewo. A Joshua Malango omwe ndi phungu wa dera la Dedza Kasina nawonso akufotokozapo za kuvomerezedwa kwa Luhanga pa udindowu. Timatero kuti ngati fotsutsa amene timalangiza boma muno nyumba ya Malamulo kuti tafunde zabwino Mr. Richard Luhanga amene ngati nyumba tawavomereza kuti akhale mkulu wa polisi. Utenga wathu ndomwe uje amene timayankhula kuti akhale mkulu wa polisi wa aliyense. A Luhanga anayamba ntchito yawo ku polisi mchaka cha 1997 ndipo akhala akukwera maudindo akupolisiku. Iwowa agwiraponso ntchito zachitetezo ku bungwe la United Nations. Ndine Charles Wahara, MBC. Nyumba ya Malamulo yati iunika pempho la mabungwe a Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDED ndi Lost History Foundation loti nyumbayi izigwisa ntchito ziyankhulo za mdziko muno pa zokambirana zawo. Malinga ndi mkulu wa bungwe ili Sylvester Namiwa kugwisa ntchito ziyankhulozi kuthandizira kuti anthu azitha kutsatira bwino zochitika za mnyumbayi komanso kuti azitha kutenga nawo mbali. Emmanuel Chikonso ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mapempho oti aphungu ku nyumba ya Malamulo adzigwiritsa ntchito ziyankhulo zosiyanasiyana za kwathu kuno kumudzi akhala alipo kuyambira kalekale. Koma tsopano zikuoneka kuti mapemphowa abweranso pomwe bungwe la CDED komanso Lost History Foundation anabwera ku nyumba ya Malamulo kudzasiya chikalata chawo chopempha aphungu ku nyumba ya Malamulo kuti adzigwiritsa ntchito chiyankhulo cha kwathu kuno kumudzi kuti adzitha kumvana ndi ya Malawi omwe amawavotera kubwera kuno ku nyumba ya Malamulo. Mkulu wa CDED Sylvester Namiwa ali ndi chikhulupiriro kuti kugwiritsa ntchito chiyankhulo cha kwathu kuno kumudzi kuli ndi kuthekera kwakukulu kuti anthu akumudzi adzitha kutsatira bwino zochitika mu nyumbayi komanso chitukuko kuti chipite patsogolo. Zina zimene timakopera kwa azungu zimathandiza chani? Kodi ku nyumba ya Malamulo anthu akamayankhula chizungu amayankhulira ndani, amapindulira ndani? Zikuoneka kuti nyumbayi imangokhala yotumikira anthu ochepa amene amamva Chingerezi. Koma nthawi yokhoma misonkho tonse timalipira msonkho. Nthawi yovota tonse timavota. Ndiye tuna kuti nthawi yakwana kuti aphungu aziyankhula ziyankhulo zimene anthu ana asankhawo amene analemba ntchito azimva. Chifanda amene pakutha zonse azapereke judgment, azapereke chigamulo kuti kodi uyu pa 5 years amatiyimirira kapena samatiyimirira. Inu ni mboni mutakundivomereza kuti nyumbawo mupambezeka nkhanira zabwino, phungu ina ndi nzeru zabwino zoti akanaperekapo koma chifukwa kuti chiyankhulo chimamvuta akayimayamba kunseka amangokhala chete. Yemwe analandira chikalatachi m'malo mwa aphungu a nyumba ya Malamulo a Besta Awali yemwe ndi phungu wa dera la kumpoto mu mzinda wa Zomba wati pempholi alilandira
ndipo likugwirizana ndi ganizo la nyumba ya malamulo kuti atengere nyumbayi kufupi ndi anthu. Ngati nyumba ya malamulo ili ndi ndondomeko zofuna kuti ipite pafupi ndi anthu amene akuyeneka kuti azitsatira zokambirana za nyumba ya malamulo. So sitingathe kupita pafupi ndi anthu ngati anthu osakumva chimene nyumba ya malamulo ikukambirana. Chinthu chimodzi chimene tikuyeneka kupanga embrace ndiko kuvomereza zilankhulo zimene anthu angathe kumva komanso kuperekapo ndemanga pa zinthu zimene zikukhudza miyoyo yawo muno m'Malawi. Ndikhupe nthawi yakwana imene tineneka tivomereze zilankhulo zimene anthu angathe kumamva monga chichewa, chitumbuka, chiyawu ndi zina zotero kutinso zithe kukhala ku nyumba ya malamulo. Kupita chitsogolo petition imene ndikayipereka kwa speaker nyumba ya malamulo kuti ndondomeko zoyeneka zitsatidwe kuti petition imene ibwere pa floor kuti tikathe kuyikambirana ngati aphungu. Mayiko ngati Lesotho, South Africa, Tanzania mwayena chabe amasakaniza ziyankhulo zakwawo komanso Chingerezi ena Kiswahili imene kuti anthu adzitha kutsatira bwino zochitika ku nyumbayi. Pali chiyembekezo kuti nyumba ya malamulo itha kutsatiranso zomwezi. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Boma lati ladzipereka kuti lichepetse maukwati ana ndi maperesenti okwana 20 mwa maperesenti 37 omwe alipo padali pano mdziko muno podzafika mchaka cha 2030 ndi cholinga choti atsikana komanso anyamata akhale ndi mwayi ofanana mu zinthu zosiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu kunduna aona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso chisamaliro cha anthu. Justin Hamera ndomwe anena izi ku Mzuzu. Jackson Sichali ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kafukufuku akusonyeza kuti chaka chilichonse atsikana achichepere okwana 12 million amakwatiwa akadali achichepere pa dziko lonse lapansi, chiwerengero chomwe chachititsa kuti mabungwe osiyanasiyana akhale pansi ndi kulingalira mozama njira zomwe zitha kuthandiza kuthana ndi mchitidwewu. Ichi nchifukwa chake unduna unaona zoti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi komanso chisamaliro cha anthu wayamba ntchito yodziwitsa makonsolo za kuyipa kwa mchitidwewu komanso zofunika kuchita kuti ufulu wa ana ukhale utetezedwa. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo a Justin Hamera ati kuteteza ufulu wa ana kuti asamakwatiwa akadali ang'ono kungathandize dziko lino kukwanitsa masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Pa ana 100 onse akazi asanafike zaka 18 amapezeka kuti 37 akumakhala kuti alowa mbanja. Imwe sinkhani yosangalatsa kwenikweni. Loti zikatere masomphenya atili nawo a 2063 sangakwaniritsidwe chifukwa choti ana amene akanakhala pasogolo kutumikira Malawi azakhala kuti alowa mabanja komanso masukulu sukulu sanapitirize kwambiri. Chifukwa chake tikunena kuti tilimbikitse mtundu wonse wa Malawi kuti tikagwirane manja tithetse mchitidwe umene ukwatisa ana adakali ang'ono. Mmodzi mwa oyendetsa ntchito za Girls Not Brides Malawi amenenso ndi mkulu wa bungwe la Foundation for Children's Rights, Jennifer Mkandawire, walimbikitsa atsikana mdziko muno kuti alimbikire sukulu ndi cholinga choti adzakhale nzika zodalirika. Atsikana atengepo gawo pa iwo okha polimbikira kupanga maphunziro awo kuti azakhale ozidalira pa okha, achedwe kukwatiwa, akamazakwatiwa azapezeke kuti ali ndi mind yabwino. Komanso ana akakwatiwa mwansanga ndi amenenso amathandizira kukhala kupezeka mu nkhanza chifukwa choti amakhala kuti mito yawo sinakhwime, makaganizidwe kawo sikanakhwime ndi kuti ayendese banja zimakhala zovutirapo. Mkulu wona za maphunziro komanso masewero ku konsolo ya Rumpi a Fides Msooya anamikira boma kamba kokhazikitsa maphunziro aulere ku sukulu za sekondari ponena kuti izi zithandiza atsikana osowa kukhala ndi mwayi opitiriza maphunziro. Pakali panopo palibe chimene anganene kuti chiyavuta chifukwa choti akabwera ku skulu boma lanakale kuti school fees ikhala free ya ku secondary school ndiye kuti iwo ungopanga chiganizo kuti abwere. Komanso aziyang'ananso kuti like ineyo ndine nthu azimayi ndiye kuti chinatengera ena ake kuti andiphunzitse inenso ndimvetsetse kuti ndikofunikira kubwera ku skulu kona ndi director wa education. Maripoti akusonyeza kuti pa mphindi ina iliyonse atsikana achichepere okwana 23 akumakwatiwa pa dziko lonse lapansi, zomwe zikufunika kuti boma komanso mabungwe ena omwe si aboma agwirane manja pothetsa mchitidwewu. Jackson Zijari, MBC, Mzuzu. Kanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tunenso mitu yake. Tikuyamikireni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.